सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज से एक नई सीरीज शुरू होने वाली है। जैसे कि आपको पता है CBT 1 हो चुका है भाई, DDS स्टेनोग्राफर का। ठीक है। तो अब स्किल टेस्ट भी जल्दी हो जाएगा। तो मैंने क्या करा, एक दिन बैठ के पूरा केसी निकाली। ठीक है। केसी में जितनी भी मोस्ट रिपीटेड डिक्टेशंस जो TCS में थी, और मोस्ट इंपॉर्टेंट डिक्टेशंस जो है ना कैलाश चंद्रा की, जो बिल्कुल एक्सपेक्टेड है कि DDS स्टेनोग्राफर में आपसे पूछ सकता है। ठीक है। उन सबका एक एक संग्रह बना दिया है और आपको हर रोज मिल जाएगा। आज Day 1 है जैसे हमारा। तो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस करेंगे हम TCS में जितनी भी सालों में पूछी गई है, और मोस्ट एक्सपेक्टेड जो कैलाश चंद्रा से है उससे करेंगे। ठीक है। बस एग्जाम से पहले बस ये कर लेना भाई, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। ठीक है। तो ट्रांसक्रिप्शन नंबर भी दिखा रहा हूँ आपको, 133 है। अब इसमें क्या है, स्पीच ऑफ ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ एनर्जी है। ठीक है। जितनी भी ये मिनिस्टर्स की स्पीच होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है। तो ये वीडियो भी देख लो, और कैलाश चंद्रा में जो भी आपको दिखे ना, जो अलग से ही दे रखी है ऐसे स्पीच ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी, ये सब ये जरूर कर लेना, ये वाली इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है। तो डिक्टेशन आपकी स्टार्ट करें, 10 सेकंड में स्टार्ट हो जाएगी, लेके बैठ जाओ सामान अपना। ठीक है। योर डिक्टेशन विल स्टार्ट इन 10 seconds, सो बी रेडी। 5, 4, 3, 2, 1, start. Mr. Chairman, sir, may I have the opportunity to participate in this debate? This is a private member's bill, and I want to congratulate the mover of this bill for having brought this bill. A very important subject has been raised that right to work should be made a fundamental right. Right to work is the birthright of everybody, however poor or however rich, whether a man or a woman. We have right to property as a fundamental right in our country, but it is really sad that right to work, which provides right to live, should not be made a fundamental right and should only be a directive principle. Why has this happened? Why could it not be made a fundamental right till now? It is known that once it becomes a fundamental right, it becomes justiciable. That means that a person can go to the High Court or the Supreme Court and say that it is his fundamental right and he must get a job. But as the government was not sure that it would be able to provide employment to every citizen, it did not do so, because a fundamental right cannot be made only for a particular age group. It is for all citizens, and every unemployed citizen can come to the court and claim his right for a job to be given to him. That was the real apprehension, reluctance on the part of the government, but this helps us to raise a larger economic issue of how we can create conditions in our country where every work worthy person would have a job. It is this subject which is being debated, and this is what should be debated as the most important subject in the parliament and in the country today. Unfortunately, I find very few people taking interest in this today. If we just introspect and sit a little coolly
and consider how much energy is being wasted on trying to win debating points, trying to be sensational, trying to have mere superficial debate in this country. We will find that we are doing that too much, but the real issue is how to provide employment to every young man of this country. Because, after all, what is socialism? When we say that we have pledged ourselves in the preamble that we will establish a democratic, socialist, secular, sovereign republic, what does it mean? What is socialism? It means all members of our society must have an equal opportunity to live a decent human life. Such conditions must be created in our society where every single individual should have that right. That is the simple meaning of the word socialism. A society where a few do not have an opportunity and a right to exploit and extort. Such a society should be created, and this is what socialism means. And to bring it about within the framework of a democratic structure, that is by the will of the people, is the meaning of the concept which our founding fathers have enshrined in the constitution when they said that we will have a democratic socialist society. Let us ask ourselves this question: have we succeeded in doing it? When I am participating in the debate today, I am not going to speak from the point of view of winning or scoring the debating points between people on this side or that side. I think it is the duty of all of us, these 800 people in this house and in that house, who have been entrusted by 80 crores of people of this country with the task of doing something that will change their destiny and change their life. It is incumbent on us to sit down and to give the topmost priority to consider as to how we can achieve this. And if this is given priority, sir, I am sure a way can be found. Instead of wasting our energy on other matters, let us concentrate on this matter. I am absolutely one with my friends when they say that this should be given the top priority. What do the young people of this country expect? Why are they restive? Why are they frustrated? It is because they are not employed. They do not have productive employment, creative employment. That is why they feel frustrated. By and large, if this is the fact, sir, then let us consider how this can be achieved. If you want to provide employment, that employment must be productive.
What is wealth? Wealth is goods and services. It is not notes. The currency notes are actually the means of exchange. The wealth is goods. When do you say that a man is poor? It is when he is not able to have even the necessities of life. Now, how can you make them available to him? Obviously, first they must be produced and then he must have the purchasing power to buy them. How can he have the purchasing power unless he has remunerative work? तो भाई आपकी होगी 840 वर्ड की डिक्टेशन खत्म। यहाँ मेरे हिसाब से आपको थोड़ी प्रॉब्लम हुई होगी, थोड़ा एक्सपेरिमेंट कह सकते हैं इसको। और आपको एक बात बोलूँ, 2024 में जो पेपर हुआ था ना स्टेनो का, एंड में उसने यही चीज़ कर दी थी, जिससे बहुत सारे बच्चों के वर्ड्स छूटे थे। तो इन चीज़ों के लिए हमें रेडी रहना है। ठीक है, 840 वर्ड बता दिए, 80 से 90 की स्पीड में गया हूँ। ठीक है, और आपको यार इससे प्लस ही करनी है स्पीड प्रैक्टिस, अगर डीडीए को क्लियर करना है भाई, इस एग्जाम को अच्छा मौका है देखो। ठीक है, तो यार ये थी हमारी। अब आपको करना क्या है, 1 घंटा निकाल के करना है। अब आपने डिटेशन लिख ली ना, अब चुपचाप बैठ मत जाना, इसको आराम से पहले 10 मिनट रीडिंग करो। ठीक है, फिर इसको टाइप भी करो 40 से 45 मिनट के अंदर। ठीक है, तभी आपको एक एज मिल पाएगा दूसरे बच्चों से। एकदम एग्जाम वाला माहौल बनाना है हमें, क्या करना है, एकदम एग्जाम वाला माहौल बनाना है, तभी हम यूज टू करना है अपने आप को। ठीक है, वी हैव टू यूज टू द सिचुएशंस, हमें सिचुएशन से यूज टू होना है कि ऐसे भी हो सकता है पेपर में। ठीक है, तो आज का ये ख़त्म करते हैं, ये डे 1 था हमारा। ठीक है, और मेरे हिसाब से 30 दिन तक मैं डालूंगा, अगर थोड़ा एग्ज़ाम और लेट होता तो मैं तब भी डालूंगा। तो अब बने रहना इस जो सीरीज़ है इसमें। ठीक है, थैंक यू, टेक केयर, गुड बाय।